Juragan Bule Air, Bang Taufik. Di sini ada Kembang Said. Kalau kagak salah kok kita namanya. Betul, Bang. Lah betul, Bang. Betul orang yang menjadi. Eh, Bang, burung lagi main di ayunan. Udah lama sampai petir, Bang. Eh, Bang, kalau kita cantik emang dasar keturunan, Bang. Makanya nggak heran banyak cowok pada naksir. Betul tidak? Kalau burung melantik main di ayunan mah burung pelatuk gimana sana? Abang tahu kalau kita cantik memang keturunan. Yang mana orangnya? Ada, Bang, di dalam. Oh, ada. Naksir. Oh, tenang juragan, lagi diriasin. Udah, Bang, kalau emang bener mah ya yang rombongan boleh masuk, Bang. Eh, tanggung, Bang. Masuk bareng masuk. Ini kampung ada tuan, Bang. Eh, Bang, kalau abang makan bubur kali yang kebetulan sama bijinya, Bang. Kalau emang abang sama rombongan ini atas kemarin, gua pengen tahu, Bang, apa tujuan, Bang. Wah, dia pengen. Makan sekuteng di pasar Jumat. Pergi cek ke Kramat Jati. Ayo dateng sama rombongan jelas segala macam. Maksud hati ngadang si Tuan Raja Milik mau persunting si Tuan Putri. Betul, Pak? Selesai. Orang yang jadi abang mari orang yang berkeluarga. Ah, Bang Taufik. Oh, itu orangnya, Bang. Nah, ini, Bang. Ah, saya kira mah pejabat lagi. Nah, kan main, Bang. Eh, Bang, ada salah abang di rumah ini, tapi saya nggak ada jangan, Bang. Ada salah abang sama rombongan datang kemari. Tapi abang abang udah cantik dalam sasarannya, Bang. Wah, dia pengen tahu kita buat salah apa aja. Kalau abang tahu dengan lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Abang tahu ya datang sama rombongan banyak bawaan. Ada emas perhiasan, parcel, roti boy juga kawan tinggalin di belakang. Wah, angkat-angkat, pengen tahu deh, pengen tahu. Nah, angkat dikit lagi. Oh, Bang. Boleh itu, Bang. Wah, besar, Bang. Ini, Bang, jauh, Bang. Kue, Bang, ini kue simbol sebagai orang Betawi, Bang. Nah, Bang. Gimana? Apa yang rombongan udah boleh masuk, Bang? Lah, Bang. Bukan dorongan putri juga, Bang. Kita juga kebetulan, Bang, dari tadi, Bang. Eh, Bang, udah lebih dari tongkrongan di mata cari menantu. Bang, pasang kuping terang. Lu kudu lewatin dulu kalau pakai pintu. Asik, dia mau main jago-jagoan rupanya. Bukan aku main jago-jagoan, Bang. Pancing ikan yang di pinggir kali. Beli di Ciawi. Kalau bukan kita, siapa lagi, Bang, yang melestarikan budaya Betawi? Kalau beli pete ke Ciawi mah sono aja ke Cikini. Abang kata mau melestarikan budaya Betawi, nyok dah kita mulai dari sini. Yang mana barang pintunya? Ini kan ada gimana tuh, Bang? Waduh, ayo pintar anak ondel-ondel, Bang. Buat kakak ada ondel. Aduh. Gua babanya. Wah. Abang punya yang juga punya, Bang. Berani nolong dia mah. Itu kecil doang, dia duluan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dengar, Bang, di sini ada jagoan ya, Bang. Matanya juga ada. Sana juga ya di kampung. Lah kampung gua. Nasi ketek. Oh. Ayo heran, Bang, tiap mau lewat nih, Bang, pasti ada aja penghalangan, Bang. Apa mesti gua rubuhin nih penghalangnya? Bisa dengan kalayan aja gua rubuhin. Kurang terus, Mas. Eh, Bang. Jalan-jalan kita nengok. Pulang ah kita borongan genteng. Lu ngomong aja jago, nyek tahu aja kegepeng. Ini tahu dicor aja. Bang, namanya udah nempel, Bang, dari aspal, Bang. Iya. Dia bilang kagak mau gepeng itu, Bang. Eh, Bang, ini aja lah, Bang. Palmerah, Bang, banyak Cinanya, Bang. Saya ini banyak orang Betawinya, Bang. Itu yang pakai baju merah tuh, Bang, siapa namanya, Bang? Gerak dikit, gua copotin dia punya dalam iganya, Bang. Dia nantangin gua kan ya? Itu ngumpulin dia ya? Emang lu berani lawan dia? ya? Bujuk bang, udah kayak ini bang ya. Ya. Nih badan kurus nih bang nih. Kalau kata gue kilis mah bang. Habis. Nggak tahu dah ceritanya mah. Oh, berarti lu lawan dulu dah. Lawan ini nih. Ya, lawan. Aku lu banyak ngomong, gua mau punya mainan. Coba ngomong. Keluarin bang. Kalau bang tahu dalamnya rawa, waktu bang tahu kalau kemana. Abang pengen tahu yang nama Jawara. Nih abang ngecek punya mainan. Tuh bang, mainan ayo bang. Berarti muka lu digaruk bang. Lah emangnya? Nih, lu ngomongin mainan gua. Ya, lu yang turun. Gua makan tuh. Iya, orang mulu. Takut banget tuh bang. Banyak kan bang, bang. Ada nasi bang, minta. Itu baru bang, bang. Ada lah semuanya bang. Boleh? Lu mau? Lah emangnya? Kilo 25. Bang, yang ambil juga bang, yang tukang gua. Itu apa ya? Loncat aja. Juta. Kita ngomongnya masih begini ya. Kasih yang bagusan bang. Lu tadi udah nyalak belum? Dong, konge. Begitu bisa kalah sama dia. Lu deh yang ngurusin dia. Jangan bikin malu. Gua punya gampang banget. Abang siapin aja benteran, Bang. Bang. Bang, nih lu kenalin nama gua Mat Batu. Gua lahir di belah mulut tanggal atu. Kehidupan gua di jalan belah belagu, gua tabuk di hidup atu. Kok jadi lu yang amat batu? Yang jawara jawara para jawara? Apa lu tahu? Lu nggak salah gua minta penyenteng gaya lu. Mat Batu dulu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang namanya tadi. Lah iya. Rojali kalau lewat kebayaran hati-hati jalanan dikit. Sudah malah Kalau kebayaran. dunia kan sampai terima kan kebanyakan. Jangan suka main jatuh di bawah banget lu kemarin. Lu di depan gua jangan suka lagu-lagu. Hah? Tangan gua lu gua gambarin. Rojali begini aja. Baju gua warna merah. Gua tahu lu mau ketawa. Banyak amat lu. Ame-ame galang Kupu-kupu, tepuk biar jagoannya mau kita adu. Bang, apa bang? Orangnya kali yang ngasok. Iya, orangnya kos-kosan. Gede badan, Bang. Gua habisin dia, tadi dia kerja jatuh gua. Eh, Bang Jali. Ini hari kalau gua belum kalahin lo, gua belum bakalan pulang. Nih, gua dapat mandat dari abang gua, semua golok gua yang harus ada-adanya. Lo kenal golok gua sih, Kun? Eh, Bang Jali. Si Burik kagak lama nebak di gunung-gunungnya meletus. Gua melingsek aja nggak lama tsunami. Makan gue istirahat di dapur, nas bakul habis. Burik yang makan. Siapa yang makan? Gua. Kapan gua makan, Bang? Ketua yang ngomong. Anas potongnya. Goloknya bener begini. Nah, itu. Gua dulu. Eh, Bang, temen saya tadi salah gua golok. Jangan baik aja. Golok gua golok. Suara benda, suara emas. Di depan gua yang mana gua cacat pakai naras. Oh, jadi mau main golok ke mata tuh. Roti gua yang kembang kelapa di Betawi dibuat arang-arangan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa. Kalau urusan berkelahi begini nih, terus lu gua kejar berantakan. Kan kalau gua belum belah, kalau gua belum pulang. Punya bini dia. Waduh. Gaji lu gua potong. Untung gua kagak turun. Iya, ntar gua bekelin bang kalau enggak tuh. Gimana bang? Rasa-rasanya jagoan orang pada rontok tuh bang diberi nama jagoan kita. Abang kemarin-kemarin mah ini jago-jago banget bang, kagak ada yang lain. Apa sekarang dia pukul-pukul banget? Oh, action doang. Apa yang baru banget udah masuk bang? Eh, ntar dulu bang, gua cek jangan diasinin. Makan nasi lawan ikan udah bang. Syarat pertama boleh selalu temuin bang, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Sebutin bang, jangan pakai lama bang. Bang, tuh bang sate dalamnya malam gak mau ikut terus ketemu hancur. Gua nggak mau lihat bang, cuma pada kita berantem. Tapi gua mau dengar, lu mau lagu tiga yang paling gede. Waduh, dia pengen lagu sih, pengen tumbuh ketang, jadinya uli, uli, guru capein. Tahun-tahun bang, anak kampung belajar ngaji, kalau cuma lagu sih kayak bang, nih bang, dia anak ini. Ayo aku main denger bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم يا أهل البيت الكرام يا جميع الأمة آباء وأمور فاقبلوا بمن السرور رحمكم الله. يا لي يا. Lagu sih boleh ya, Bang. Iya, gua kata lu dengan orang ini yang dosa lu. Apa yang mau rombongan udah pada masuk, Bang? Bang, bener-bener bang. Udah baik, abang ini saya. Tadi juga saya dengerin sampai bertobat bang. Bang, gua mangga bukan sembarang mangga bang. Punya aku tolong abang bikin. Ayo bang, bukan sembarang mangga bang. Yang mangga yang bikin emang dia ada bikin. Alhamdulillah. Masuk ke bang. Oh, masuk. Ya, masuk, masuk. Kita disuruh masuk. Bang, itu nggak apa-apa, Bang. Mau dibawa mau dibawa pulang aja tuh. Buat apaan? Buat rumah perebutan bocah apa gimana ini? Oh, Perebutan bocah boleh nggak? Boleh. Ya, boleh nggak? Boleh. Boleh ya. Kalau habis ya, habis. Bang, masuk ya, Bang, rombongan, Bang.